Halo teman-teman, kembali lagi di channel YouTube dan di Kaosun di China. Hari ini apa kabar teman-teman? Semoga teman-teman semua di sana selalu sehat, dilancarkan rezekinya, yang lagi sakit semoga cepat sembuh, dan yang lagi ada urusan semoga urusannya selalu lancar tanpa hambatan apapun. Teman-teman, hari ini saya mau jualan makanan Indonesia di China. Isteri gue bantu saya, jintian isteri gue senti ya hao yidian lah, sufu yidian lah, nanho jiu kei yichi cutan lah. Ya teman-teman, jadi hari ini keadaanku sudah jauh lebih baik. Saya sudah bisa membantu suamiku jualan makanan Indonesia di China. Hari ini kami ada menu baru teman-teman, yaitu lumpia isi bihun, lalu ada bakwan jagung, taraju, ayam, tahu isi. Hari ini tahu isi kita buat banyak dikarenakan banyak yang suka dan banyak yang cari. Ikutin keseruan kami jualan hari ini, semoga teman-teman semua di sana suka dengan videonya. Teman-teman, di sini ada Mingko bantu saya angkat-angkat makanan yang akan kita jual hari ini. Ini ada bakwan jagung. Lalu Mingko ada bawa tahu isi. Tahu isi sebagian ada di rumah, teman-teman. Ini kita simpan di sini. Dan untuk lumpia isi bihunnya ada di sini. Dua tingkat. Semua makanan yang akan kita jual hari ini sudah ada di gerobak. Kita sudah siap berangkat menuju ke tempat jualan. Sebelum berangkat jualan, kita berdoa dulu. Doakan ya teman-teman, semoga semua jualan kami hari ini laris manis, tidak ada yang tersisa. Semua pembeli dan pelanggan suka dan pembeli semakin banyak. Amin ya Rabbal Alamin. Mari teman-teman, kita langsung berangkat menuju ke tempat jualan. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak yang bantu teman-teman. Ada Fefe, Abil, Mingkal. Asik. Ada kendaraan pengantar paket di tempat jualan kami teman-teman. Jadi Pak Weshun tunggu sebentar di sana. Ini pengantar paketnya sudah mau pergi. Sengku, nih pakai dulu. Bukan lihun. Bihun. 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 Bi. Bihun. Tui. Lumpia bihun. Tui. Saya ada. Baik. Saya akan buka. Ayam mau nung lah. Ha. Setelah kita celup ke tepung basah, lanjut kita celup ke tepung kering. Kita langsung masukkan dua ayam teman-teman, lalu kita goyang-goyang. Kita goyangnya seperti ini teman-teman. Terus jangan lupa kita balik juga. Terus goyang lagi. Wow. Hasilnya akan seperti ini. Sambal goreng ayam. Taraju, tahu isi dengan bakwan sayur. Tunggu sebentar ya.
Teman-teman, Minggu di sini tunggu mau kole tahu isi. Halo.单独装一个是吧？好的。刚下勺。对，刚捞起来的，好烫。我不用半匙了，我直接这样。直接拿着，好不好？谢谢啊。谢谢，嗯、我五块给了啊。嗯，好烫的、哦。哎，拿个叉子。这个它叉不起来。慢走啊。我这有蚊香，坐一下。beli apa sanggup? Tiga ayam. 我们这个是印度尼西亚美食。哎，不讲了。小心烫哦，小朋友。好的。好烫的哦。嗯，谢谢，慢走啊。这个是春卷皮，里面有今天这个是米粉，米粉然后加胡萝卜炒的，嗯，两块五一个。辣的不碰，辣的不吃，你就不碰了。这个我们小时候，小时候经常吃是吧？对，那都是小时候。哦，它不一样，我们家也有，但是做法不一样。那个他们要编了十几个干嘛？这个就标明了，很香，不知道是。谢谢啊。两分还是一毛钱一个？咦，老板你好，两个这个。两个这个。好的。多少钱这个？嗯，这个是两块五一个，两个五块加两个这个七块钱。什么这个？青菜等着吗？七块钱是吧？对，七块。对。慢走啊。Teman-teman, tahu isinya sudah matang, kita langsung angkat. Ini tahu isinya Mingkau yang buat, teman-teman. Oh, jumbo-jumbo. Ini ada 吃还是要袋子装？那吃啊，好。你别烫给我吧。嗯。两块烫给我。你经常干这种事情，所以就无语了。要不要买菜？慢走啊。等一下，这多少一个？这个两块五一个。这个两块五一个。对，这个是一块一个。这个。这个呢？这个一拐五。一块五一个。这个是两块五。对对。对。这一块五。对对。我拿三个。好。你先走啊。打包还是拿着吃？这个给我拿，你要这个包。这个拿两个。好。别动，等待加油。妈妈，应该跟你啊。嗯，好。我来吧。没事没事，我。这个拿了三个，这个春卷两个，三个一块五，四个五个，九块五。走吧，走吧，走吧。慢走啊，小朋友，小朋友好可爱的。Renyah sekali nih teman-teman. Tuh isinya. Satu ini kita potong tiga.
Bakwan juga kita potong-potong.春卷皮里面是包了米粉跟胡萝卜这些，可以试一下呢。对，这个叫龙比亚的庇护。龙比亚庇护，可以试一下。来试一下。这个哪里的特色啊？是印度尼西亚。然后老婆那边的呀。对，是我们味道的。对，是他们那边的炒的那种味道。 两个这种，两个这个好，两个大荤一细，3块钱。Hello，Hello，Hello。这个是什么呢做的？这个是杜甫里面的菜，包菜胡萝卜，这个叫大荤一细。哦，这个呢？ 这个就是玉米做的，八关加工。可以试一下。喜欢就买，不喜欢就不买。<笑><笑>谢谢，收到啊。嗯。来，给你吃吧。<笑>这个也可以试一下。嗯。八关加工。吃过没有这个？八关加工的。这个也好吃，很多人喜欢。哦，来。 <笑>咦，小朋友吃这个吗？你咬不动哦。多大了？1岁多。1岁半都没有。快了。快了，快，那可以吃。能吃得动。这个怎么卖？这个2.5块，鸡腿7块，这个1块5。给我买这个买2个吧。好的。 这个1块，对，这个1块，这个打篮球这个很好吃的。我每天都要来几个这个。就来3个吧。好的。得一个人弄油。对，好忙。这个也是一样的。这个1块。你就会打包了。这个也来3个，好的。八罐加工3个。 好吃吗，小朋友？<笑>没事的。小孩哪个不喜欢吃这个？对，小朋友特别喜欢吃。先买一下这个够好不好？啊。这个来3个啊，好的。这好。这个。放去。 15块5，真的好，收到了，谢谢啊，小心小心扎到哦，小心一点，小蜜，走了，回家吧，现在可以了吧？ 要不要来个鸡腿？要，东西饱了。来个鸡腿。可以吃。这个。可以试一下。喜欢就楼板买呀，不喜欢就不买。来，你试一下。试一下。他吃饱了。这是那个什么？我解释是。这个是玉米的八罐加工。直接可以扔掉。嗯，可以啊。我也可以。这个是大荤一细，这个。 豆腐里面包了胡萝卜、包菜这些，这个1个，这2个就放一起啊，5块钱，收到，谢谢啊，慢走啊。这个是什么？这个是达芙一系，里面是红萝卜、包菜、豆腐。
包的，然后这个呢？这个是打蜡酒，里面是红薯做的。红薯，啊，这个是。这个是弄皮亚的米粉，里面米粉跟包菜，外面是春卷皮。这个很香的。 这个是印尼口味的，那还要个这个了。那个这个是吧？其他的还要吗？嗯，不用，装这里面。好，直接装进去啊。直接装进去。好的。这两块五，一块五，四块钱。对，这两种就是一块的。慢走啊。 一个，那我就要两个这个。好，这个是八冠加工，这个可以试一下。这个是韭菜的呀？不是，玉米加工。这个两个。好。香还是香？阿爸三个。十。 十，十，十步路呢？四就是四，很棒。四，这个，很棒，生气一样的四，这个。谢谢，阿姨。Hello， 爸爸吃饭了吗？还没有啊。还没有吃饭。大家吃玉米饼啊。Abil mau makan bakwan jagung, teman-teman. Kita ambilkan dulu. Bakwan jagung. Mau pakai ini? Oh, Yeye juga. Mau sendiri atau dengan Yeye? Yeye. Yeye 还没吃晚饭, 给 Yeye 拉大鸡腿好不好? Oh, mana? 不要。啊? 不要。Yeye 不要啊? Abil mau makan bakwan jagung pakai kecap, teman-teman. Nih. Mama. Pelan-pelan naik kepalanya Yeye, Dina, nanti kena kecap. Pegang dua, pegang begini. Pegang begini nak, iya supaya tidak kena kepalanya, iya iya. Bisa. Naik. Cega laki mama, mama heng siwan cega taracu. Saya ke nak ke Fefe yang cina, ke Yumi cina. Oh, Fefe. Fefe minyak, ke si Yumi bina. Yo, tapau ma. Oh, tapau. Hau, sese, manco ah. Hau. Seikuai, juga. Oh. Jadi kita ala-ala jualan juga dengan papa, teman-teman. Halo, Lopan. Cegah ya, Tosa? Cegah, dua. Oh. Cegah, na? Cegah, satu. Oh. Pang iji, ah. Oh. 就是拐哦，要打包吗？不用，我自己拿。好。不知道你说的是哪儿的话。我是印度尼西亚。哦，我是外国人。嗯，在这儿，适应吗？适应这边的环境吗？我，对，可以。来好多年了，我老婆。真的吗？中国人也很好。 对，中文很好。您是哪儿的？我湖南的。你湖南哪儿的？湖南怀化。怀化的。对。
要辣椒酱吗？ 来着吃啊，吃辣椒。谢谢。刚跑步是吧？ 印尼，印尼，印度，人不在那个度吗？那不叫度吗？印度尼西亚简称印尼，在这里啊。印度尼西亚，印度在这里，看到没？那不写，那你写个印度干嘛呢？我写的是印度尼西亚。对呀，老板。那就不要把个度去掉啊。去掉人家还叫这个名字吗？人家国家就叫这个名字啊，印度尼西亚呀。哦，尼西亚嘛。 这个特别的香，这个做了好多，今天卖完了就剩这一个了。你尝一个。来。这个叫打蜡酒。哦。谢谢啊。搞一个大一点的那个叫什么东西啊？打蜡酒。嗯，打蜡酒。打蜡酒。对。你要看一下啊。 用什么做的？这个是一块五一个。给我拿两个吧。好。这个啦，这个什么？这个打蜡酒。多少呢？这个一块。 对，三千。他们，帮不你，不你啊，让哈比斯打蜡酒，哈比斯，心里还要打，把关加工打回一些，不能哈比斯。说个迎接的回那个回家的话，说一句。对，我刚才就在想啊。刚才就在讲这个。对啊。收到了，收到了，谢谢啊。嗯。你住哪边？ 这个在面那个高楼里。哦。嗯。我们挨到了，挨到了。嗯。慢走啊。自己吃是给自己吃啊，老板要全部拿吗？那么多。你就可以下班了吗？
好好好好好。 Wah, teman-teman, Lopan bilang ini ambil semua tahu isi ini berapa? 1 2 3 4 5 6 7 10 tahu isi bakwan jagung berapa, Sanku? Lopan pas ya. Bakwan jagung juga 10, teman-teman. Wah. Wow. Hello, Isha, Lopan. Bye bye, Isha. Lopan, you go to the house. Hello, Isha. No, I went to the mail. I went to the mail. I don't know if someone came back. Oh, okay. Alhamdulillah, teman-teman, hari ini jualan kami habis manis. Habis manis, laris manis, habis semuanya, tidak ada yang tersisa. Pasanku, saya datang langsung habis. Teman-teman, sekarang kita sudah siap-siap mau pulang. Tadi Lopan pemborong alias Lopan baik hati bilang dia borong semuanya supaya kami cepat pulang. Dia seperti itu, teman-teman. Kalau lihat dagangan kami itu masih ada, sudah jam segini, dia pasti borong semuanya. Sampai. Teman-teman, sekarang kita sudah berada di rumah. Alhamdulillah hari ini semua dagangan kami laris manis, tidak ada yang tersisa. Tadi pembeli terakhir kami adalah Lopan Baik Hati. Lopan Baik Hati ini selalu borong dagangan kami, teman-teman. Jadi kalau dia dari pulang bekerja itu lihat kami masih jualan, dia pasti singgah dan beli semuanya apa yang kami jual. Walaupun itu masih banyak, teman-teman, dia mau kita juga cepat pulang, cepat istirahat di rumah. Mari teman-teman, sekarang saatnya kita untuk menghitung berapa penghasilan jualan hari ini. Kami menghitung hasil jualan bukan karena ingin pamer ya teman-teman. Kami menghitung karena banyak yang penasaran dan ingin tahu. Jadi mari kita langsung hitung. Kita mulai hitung dari WeChat. Di WeChat hari ini kita mendapatkan 348 yuan. Lalu untuk di Sehupao. Di Sehupao hari ini kita mendapatkan 57,5 yuan. 57,5 yuan. Dan untuk uang cashnya ada di sini. Uang cashnya kita hitung dulu teman-teman. 1, 2, 20. 37 uang cash. Langsung kita totalkan semuanya berapa. 348 ditambah 57,5 ditambah 37. Hari ini kita mendapatkan 442,5 yuan. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirrabbilalamin, hari ini kita mendapatkan 442,5 yuan, hasil yang sangat besar, teman-teman. Semoga semakin ke depan usaha suamiku ini semakin besar, semakin banyak yang tahu, pembeli dan pelanggan semakin banyak. Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Dan untuk teman-teman yang lagi buka usaha dan yang mau buka usaha, semoga usahanya berjalan dengan lancar, rencananya berjalan dengan lancar, sukses terus dan semangat terus. Baiklah teman-teman, untuk video hari ini sampai di sini. Terima kasih banyak telah menonton dari awal sampai akhir video. Semoga teman-teman semuanya suka dan terhibur dengan videonya. Untuk yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe channel Daily Tea Kausun di Cina agar channel kami semakin maju, kami pun semakin semangat untuk menghibur teman-teman semuanya. Semoga teman-teman semua di sana selalu sehat dan selalu berbahagia. Selalu tunggu video terbaru dari channel kami. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.